Ulluinnarni første klassimi tredje klasse tikillugu atuartut, ullaakkut arfineq-marlunni tallimat qeqqata tungaanut najortarpaat. Taavalu arfineq-marlunnik unnukkut, tassa unnukkut arfineq-marlunninngaanniit isikkanngornerata tungaanut inuusuttuaqqat 14-inik 21-nik ukiullit. Aamma tamaani qanoq sunngiffimminni sammisassaqarfigisarpaat. Sulisut akisussaaffii annerpaartaaniippoq tassa perorsaassalluni meeqqanik inuusuttunillu. Tassa iseraangata pinnguartiinnarneq ajorpagut aamma akisussaaffinnik ilinniartitsisarpugut, suna qanorlu iliorneqaruni ajunnginnerusinnaanersoq taakkununnga aammalu taakkununnga pineqartut. Sunngiffimmi sammisassaqartitsiviinnaagaluarluta aamma pisussaavugut perorsaaqataanermut akuussalluta. Aamma peqqissaarullugit suliarisarpugut, inoqatinut qanoq kiinnertarnissaanut aamma ilinniartittarpagut. Imatut oqaaqqissaarineruinnanngikkaluarluni kisianni qanoq inuiaqatigiit ajunnginnerusutut isigisaat aamma takutinniartarpagut taakkununnga qanoq isikkoqarsinnaanersoq nassuiarlugu sooq taamaattoqarnersoq. Kisianni paasinnilluartaqaat, pikkorittorujussuupput ullutsinni qanoq inuusuttut meeqqallu. Aamma suli siumut ingerlavugut qanoq ammariartuinnarput sullitagut. Aamma ammasumik uatsinnut saaffiginnittarnerassaaq ajunngilaq. Kusanartorujussuuvoq. Meeqqat maanga takkukkaangamik ulloqeqqata kingorna sulisut apeqqutaalluni imaluunniit suliaqarusussuseq naapertorlugu suliaqartittarpagut soorlu assassortillugit sapanngat, kipsit imaluunniit kiinanik amiginerit taavalu naneruusiornerit, qaqorsaasiornerit, pappilialiornerit, misilittarsimavagut aamma. Pinnguarusukkaangamik pinnguartarpoq nammineq. Taavalu qinigassat assigiinngitsuupput soorlu silami arsarnerit, aasakkut sukkilernerit, taava ukiukkuugaangata kilkit assigisaallu. Taava aasakkut ilaanni nunaliaqatigisarpagut. Nuniagiarluta. Taavalu ilaanni aalisariartarsimalluta pisuinnarmik. Taavalu pisuttuaqatigisarlugit. Taavalu aamma aasaleqqaaraangat aasami imaluunniit upernaami saliinerit aamma meeqqanut ilinniartitsissutigisarparput. Aamma nuannarisartorujussuuvoq salilersuartarpoq. Puuqassi ingittaraluarnerpagut. Immaqa taava aamma soorlu sammisaat computeri ilaanni amerlanertigut atukkittarparput, PlayStationi. Taavalu computeri mikisut aamma qakku spilliinnarnut atortuusut aamma atukkittarlutik. Taava meeqqat aamma kaangilioqatigisarpagut iggami soorlu. Ilaanni sukkuaralioqatigalugit. Taakku mianernalaartarmata sukkuaraliornerit. Kisianni ulluinnarni atornerpaavaat titartaaneq. Meeqqat aamma titartaarusuttorujussuupput. Taavalu assassorusussusia aamma nikerartarluni. Aneerusunnerulertarami aasaaneruleraangat. Ulloq ataasiinnaanngilaq, tassami. Assigiinngittuaannartuupput nikerartuugamik sorusussuseq nammineq apeqqutaasarpoq. Inuusuttut unnukkut iseraangamik 1 kronertarput. Taava taanna sulisut aaqqitarinngilaat, inuusuttut nammineq pilersitarivaat aamma siunertamut ajunngitsumut aamma atorpaat taanna 1 krone. Tassa imaappoq. Namminneq inuusuttut iluminni isumaqatigiinnikuupput isertut tamarmik 1 kroneertassasut. Taavalu taanna 1 krone atorneqartassasoq soorlu CD-nut, nutaanut, pisiutigalugu. Taava imaluunniit arlaannik sequmittoqarpat guitarinoqartitsinni taartissatut. Imaluunniit taartitsinni pisinissaanut akiliutissatut aamma atortarluni. Assigiinngitsunut aaqqitassanut aamma inuusuttut kissaataanut atorniartarpoq taanna 1 krone. Nammineq pilersitartik, nammineq aquttussaavaat aamma akisussaaffigivaat sumut atussallugu. Namminerlu aamma isumassarsiaramikku aamma. Qanoq. Sutaarusukkuni tassa. Imatut akisoorsuusariaqanngilaq ila kisianni CD-nut aamma atorneqarnera ajunngilaq siunertaq. Aamma diskotekimi atugassarigamikku. Diskotekimi aamma qullermik kinguaartissatut atortarput soorlu peeriaraangata imaluunniit arlaannik. Pitaarusuleraangamik aamma taanna atortarpaat. Pinaveersaartitsineq aappaatigut qanoq toqqammavigalugu sulivugut, soorlu maani illumi imertoqassanngilaq, aamma ikiaroortoqassanngilaq. Taavalu aamma ikiaroorniutinik allanik atuisoqassanngilaq maani. Aammalu taamaaliorsimatilluni ima pisimatilluni tamakkuninnga aamma maaniittoqaqqusaanngilaq. Aliikkusersoqatigiinnerit soorlu inuinnaat namminneq pilersissinnaasaminnik namminneq ujartueriarlutik unnussiuarnissamut ullumi aalajangiisarlutik. Assigiinngitsullu misilereersimavagut qassikattaanerput. Soorlu peroortillugit ima kusanartunik atorneq ajugaanni atisalersuarlugit iseqaserlugit. Sulerisusi una? Uanittorsinnittulaarlu. Suliarpisi? Lasaanialiusoq. Inuit qassit missaanni nerisittussaavisigit? Tassa 50-iga, ja, 40, 50-illuakkut. Uunga ingerlaqqerat Jensi, soormi taava hygge arfineq-artoqarniartoq? Akuttuusakkami tamakku. Ila. Anginnai. Unnummut qassit missaanni iserniarpat? Sulisut ilanngullugit 50-it. Qiavi. Susoqassaaq unnuup ingerlanerani? Assigiinngitsut isertuunniarpagut. Arrasinaaq taanna alattarsiivissaangat. Nuliarus takanna nammineq. Niussinianngilassi inersimasorujuugas. Taava pinnatta takusinnaavagut aamma Kumilukaat. Normuutinngortut pinnatarisartagaat, nammineq sanaat. Taamakku unammisut piareersartut qiviariarutsigit takusinnaavagut usuupuup qaaqqaanniunniarlugu ulapputtut. Taavalu nalinginnaanerulaartumik soorlu aappaa aamma eqqaasinnaavoq, atisat pivallaanngikkaluarlugit nujat, qanoq nuittat avangunarnerpaaffissaanut ileriarlugit, qanoq tupereerlugit, tukannerpaaffissaanut ileriarlugit, taava isersinnaallugit. Taavalu nipilersornerit assigiinngitsut marluk aamma nipilersoreersimavagut, Unplugged. Tassa imaappoq nipilersuutit sarfatortuunngitsut sapinngisamik kisiisa atorlugit nipilersorneq. Aamma siuliani aappaa nipilersorneq siulleq taasinnaasara elguitaripassaq, Unpluggediunngitsoq aamma nipilersortitsineq aamma taanna misilissimavoq. Assigiinngitsorujussuupput sammisaqartitsisarnigut soorlu qitimmik takutitsinerit. Taavalu taakku aamma assigiinngitsut marluusimapput, siullermik qitik sapaatip akunnera sammisaqartitsissutigeriarlugu taava illoqarfimmiunut takutitassiaraluarpoq. Siullermeerutaasumik taanna misilikkatsigu aamma iluatsissimavarma inuppassuit. Taava aappassaani misiliigatta namminerisatsinni tamaasa suliaralugu tassa maanngaanniit aningaasartuutit tamaasa akilerlugit. Taava pilersaarutit tamaasa maanngaanniit pissarsiarisugut tappikuga katersortarfinnut nassarlugit takutissimavagut. Qanoq takutitseriaaseq namminerisatsinnik takorloorsimasarput illoqarfimmiunut takutissimavarput soorlu meeqqat qitillutik takutitsisimapput. Inuusuttuaqqat aamma qitillutik takutitsisimapput. Holdit arfiniliunngikkunik tallimaapput eqqaamasat. Taavalu qitittut taakku takutitsinerisa akunnerani aamma pulaartoqarsimavoq Olsen Kidsikkut. Taavalu taassuma saniatigut aamma atisanik takutitsineq aamma Nammineq pilersaarusiorlugu atisanillu attartorfissarsiorsimallunga takutitsinissatsinnik. Taavalu aamma tamaat suliarisimallugu kusanartumik isumaga malillugu takutitsisimavunga. Ladies and gentlemen, the sound of M is back. Impetus Viscus. Impetus Viscus. Aamma inuppassuaqarpoq aamma tassunga, inuusuttuinnaanngillat aamma meeraannaanngillat aamma inersimasut angajoqqaat aanakassaasut aamma peqataasut tamaanga tappikunga isiginnaariarsimallutillu. Assut nuannerpoq.